Gma-twen Racid, di tedwilt-nwen, lqahwa n Dda Qasi, neɣ lqahwa n talwit, ad steṛḥbeɣ yis-wen, u ssarameɣ, ttekleɣ d akken Ṛebbi s ṛṛuḥ-is ad iwelleh yal yiwen, yal yiwet i tmannagt deg yisem-ines. Ad nɛeddi srid ar s inebgawen n lḥerma, inebgawen ɛzizen fell-aɣ. Ad nesteṛḥeb yis-wen, gma Lyas, gma Belqasem, azul fell-awen. Azul fell-ak. Azul. Donc, gma Lyas d aqeddac, ma zemreɣ ad ak-fkeɣ asawaḍ, ad ɣ-d-tiniḍ d anwa-t gma Lyas? Nekkni nessen-ik. Mi ad d-tiniḍ i wid ɣ-d-yeṭṭafaren. I wigad akk ur yessin ara, nekkini qeddceɣ di tesdawit akked inelmaden, donc sselmadeɣ-asen awal n Sidi Ṛebbi. Mačči weḥd-i, akked terbaɛt dagi di tmurt n Fransa. Leqdic-agi bdiɣ-t uqbel même ad d-aseɣ ɣer tmurt-agi, di tmurt. K-iḥrez Ṛebbi. Amin. Amin. Gma Belqasem, nenna-d d anwa-k, mais lukan brièvement kan, ad ɣ-d-tɛiwdeḍ d anwa-k keččini. Tanemmirt a gma, nekki d Belqasem, donc pasteur di tmezgida, s nneɛma n Sidi Ṛebbi. Amin. C'est un plaisir. Pasteur di tmezgida, d aya ara d-necrek ass-agi, lameɛna uqbel ad d-necrek ass-agi, ad nefk taswiɛt i Dda Muḥend akked ucbiḥ Ɣilas, ad ɣ-tdirijim neɣ ayen ad ɣ-tcerkem ass-agi, leḥmadi i Sidi Ṛebbi. Ccna i ɣ-d-theggam. Azul a Racid, azul fell-awen, azul i wid i d-ttwalin akka imir-a si yal tama n ddunit. Ccna-agi ad d-nawi tura, teqqar-as: "Wagi d axxam n Ṛebbi, mreḥba s wid i d-yusan." Amin. Amin. Wagi d axxam n Ṛebbi, mreḥba s win i d-yusan. Wagi d axxam n Ṛebbi, mreḥba s win i d-yusan. Tawwurt-is dima teldi, lehna d lferḥ wid yezgan. Tawwurt-is dima teldi, lehna d lferḥ wid yezgan. Lɛeslama-wen irkelli, am umɣar am ilemẓi, iẓalliyen d leḥmadi i baba-tneɣ igenwan. Lɛeslama-wen irkelli, am umɣar am ilemẓi, iẓalliyen d leḥmadi i baba-tneɣ igenwan. Iẓalliyen d leḥmadi i baba-tneɣ igenwan. Axxam n Ṛebbi yeɛmer, lxir ɣur-s d imezgan. Lmasiḥ acḥal meqqer, nnig-s ḥedd ur yelli. Axxam n Ṛebbi yeɛmer, lxir ɣur-s d imezgan. Lmasiḥ acḥal meqqer, nnig-s ḥedd ur yelli. Awal-is ma t-id-nɣer, acḥal yesteɛfa lxaṭer, wi ddurin ɣur-s yeṣṣer, taɛkumt ad tennefsusi. Awal-is ma t-id-nɣer, acḥal yesteɛfa lxaṭer, wi ddurin ɣur-s yeṣṣer, tikerrist ad tefsi. Wi ddurin ɣur-s yeṣṣer, taɛkumt ad tennefsusi. Wi ddurin ɣur-s yeṣṣer, taɛkumt ad tennefsusi. Wagi d axxam n Ṛebbi, mreḥba s win i d-yusan. Wagi d axxam n Ṛebbi, mreḥba s win i d-yusan. Tawwurt-is dima teldi, lehna d lferḥ d wid yezgan. Tawwurt-is dima teldi, lehna d lferḥ d wid yezgan. Lɛeslama-wen irkelli, am umɣar am ilemẓi, iẓalliyen d leḥmadi i baba-tneɣ igenwan. Lɛeslama-wen irkelli, am umɣar am ilemẓi, iẓalliyen d leḥmadi i baba-tneɣ igenwan. Amin. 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 Tanemmirt-nwen. Tiẓalliyin d leḥmadi i baba-tneɣ igenwan. Tagi d ccna i ɣ-d-yewwi Dda Muḥend. Wagi d axxam n Ṛebbi. Mreḥba s win i d-yusan, ama d amɣar, ama d tamɣart, ama d aqrur, ama d ilemẓi. Axxam n Ṛebbi d anda nnejmaɛen wulawen, dduklen wulawen, nnejmaɛen watmaten d tiyessetmatin, ḥekkun, ttcarin ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ass-a, inebgawen ɛzizen, ad nesqerdec yiwet n temsalt akkenni, d askemmel, ad s-nkemmel ɣef yiwet les émissions akkenni iɛeddan akkenni, Acḥal d tikkelt, wen-d-xedmeɣ akka petite introduction, acḥal d tikkelt neqqar lemtel ad ruḥeɣ, ad d-ɛeddiɣ di tmezgida anda telliḍ, d amedya ad d-fkeɣ, ad d-iniɣ l'église n Belqasem. Neɣ ad d-iniɣ l'église n Lyas, neɣ l'église n Racid. Donc, neqqar-it-id akkagi. Nekkni llan wid i t-id-yeqqaren juste bac ad d-yini belli ameksa neɣ lpastur n tmezgida-nni d Belqasem neɣ d Lyas. Et puis, llan aṭas n lemxalafen ixemmimen ɣef annect-agi, lukan ad zwireɣ s gma Lyas. Gma Lyas, est-ce que zemreɣ ad d-iniɣ d timezgida n Lyas, lmeɛna-ines, Lyas d ameksa n tmezgida-nni, d netta i d imḍebber di tmezgida-nni, neɣ ur ẓriɣ ara. Ad k-d-fkeɣ asawaḍ. Asteqsi-agi-inek, gma Racid, yesɛa lmeɛna meqqer, axaṭer tura nekkni di tmurt, aṭas, bac ad ẓren anta timezgida ɣer ruḥen, qqaren-d timezgida n flan. N flan. Oui. Nekk zemreɣ ad k-iniɣ, ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, belli timezgida d timezgida n Sidna Ɛisa. Amin. D netta i tt-isbedden, netta i d aqerru. Wigad iqeddcen dinna, daɣen mačči d yiwen kan i iqeddcen, umeɛna aṭas i d-isbedd Sidna Ɛisa d iqeddacen, i wakken ad dduklen ajmiɛ, i wakken ad sen-d-ifk tukciwin sɣur-s. Lumeɛna, llant kra daɣen n tmezgidat i yesmayen iman-nsent s umkan anda d-zgant. Oui. Akini timezgida n Iɣil Uzemmur, neɣ timezgida n Tejmaɛt, neɣ timezgida, d ayen icebḥen daɣen, d ayen yelhan, d ayen yelhan. Donc, nekk, akka i walaɣ, imasiḥiyen xeddmen lxilaf. Ma ay d-inin timezgida n flan, mačči dɣa d ayla-s. Voilà, très bien. D lḥaǧa yelhan, d tanqiḍt tesɛa azal d ameqqran. Gma Belqasem, lukan, d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tkemmleḍ ɣef tneqqiḍt-agi, neɣ d acu i tzemreḍ ad t-id-tefkeḍ d ajdid, neɣ? Netta dɣa i wakken kan yiwen ad d-ibeggen anda i tella tmezgida. Voilà. Ilaq ad d-yaf isem. D'accord. Nekkni nettamen irkel belli deg wawal n Ṛebbi, tamezgida, d tamezgida n Lmasiḥ. Amin. Neɣ akka, Éphésiens 5:23, anda i k-yeqqar, Lmasiḥ d netta i d ccaf n Ligliz. Dɣa yefka idammen-is fell-as, neɣ d netta i tt-iselken. Tagi d tinqiḍt tamezwarut, imasiḥiyen akk qeblen-tt. Dɣa deg wawal n Ṛebbi ay tella. Après, wakken ad d-nesbeggen anda i tella tmezgida, ma yella yiwen d aqeddac ixdem aṭas fell-as, d netta am akken i le fondateur, neqqar en français, yebda-tt. Kra imasiḥiyen qqaren d tamezgida n Ɛebd Nnur, neɣ tamezgida n flan. Neɣ akka i d-yenna gma-tneɣ Lyas, semmayet timezgidiwin s temdint anda i tella tmezgida, i wakken, am akken i, c'est juste un langage géographique, ma tebɣiḍ. Parfait, d'accord. Wakken ad d-nesbeggen anda i tella tmezgida, ad nettruḥ neɣ i wakken ad d-nefk identité n tmezgida-nni. C'est vrai, c'est vraiment, ça correspond ayen akka d-nenna akkagi, yernu c'est biblique, d ayen yuran deg wawal n Ṛebbi. Lukan ad, Lyas, tu as cité un point très important. Tenniḍ-d timezgida d lǧetta, neɣ d axxam i yesbedd Lmasiḥ, et puis netta i d ccaf, akka d-yenna Belqasem. Et c'est-à-dire, Lmasiḥ yesbedd imḍebbren di tmezgida-nni, yesbedd d les pasteurs, d iqeddacen wiyaḍ-nni et tout. Est-ce que nezmer ad d-nini ma yella d yiwen i yebdan leqdic dinna neɣ d sin, nezmer ad d-nini d nitni kan i izemren ad sdun tamezdayt-nni, ad sselḥun timezgida-nni? Ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ma neɣra di tebratin n Bulus i iceggeɛ kra n tmezgidat i yellan di tmurt n Afaz neɣ di tmurt n Kret, ad naf belli di tazwara timezgida d anejmuɛ n watmaten i yellan dinna d imezwura. Oui. Lmital, mlalen di xemsa yid-sen, di setta yid-sen, oui, mlalen, nejmaɛen i wakken ad ḥemden Sidi Ṛebbi, wigad-nni ṭṭfen amkan meqqaren, les anciens. Oui. Acu lmeɛna-s les anciens-agi? D tinna d lqaɛida, neɣ akken i k-yehwa, d tinna d la base, d win i d lsas n tmezgida, ayen i ilaq ad ilin les anciens-nni, i wakken ad ḥarben neɣ ad kksen mkul ccek ara d-yersen ɣef liman. Axaṭer d les anciens-nni i yeẓran amek ara truḥ l'église, acu le message ad d-ifken di l'église, sur le plan doctrinal. Ayaki ad t-naf di Bulus, yiwet tikkelt mi iceggeɛ tabrat, neɣ iceggeɛ aqeddac-is Timutawes, iceggeɛ ar temdint n Afaz. Afaz-agi tenger akk, tmezgida-nni n Afaz, acu tt-isnegren? C'était les faux docteurs. Snegren-tt parce que ils prêchaient un faux Christ. Donc, acu s-yenna Paul, yenna-yas ruḥ ar Afaz, chasse les faux docteurs et installe les anciens. D tagi akk i d lḥaǧa akk tamezwarut. Les anciens, sin ara sbedden un pasteur gar-asen. Parfait. Voilà. Xaṭer lpasteur-agi d Ṛebbi ad t-id-yefken d tukci, c'est un don. Ad t-naf daɣen di Éphésiens 1, chapitre 4. Ouais. Donc, les anciens-akini d lsas, d Ṛebbi ad ten-id-yesbedden selon lǧehd-nsen, la capacité-nsen, di le discernement i ilaqen ara d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal bu sin, ayen les anciens laqen, ilaq ad nẓer di Lɛehd Aqdim belli Sidi Ṛebbi yenna-yas i Musa, sbedd 70 iqeddacen imenza. Imenza. Les 70 anciens. Tteddun akken. Donc, lḥaǧa, les anciens, mačči kan les anciens di leɛmer, d imɣaren, mais les anciens d wigad yesɛan rrẓana, lefhama, d tmusni, ttcarin di Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ad qedcen timsal yeɛnan timezgida. Amin. Yeɛni, kuma nqul deg wawal Ṛebbi, d tidet, llan les anciens-agi. Ma ad nuɣal kan ar tikti-nni n ameksa. Ma nwala ameksa, Ameɣlal Sidi Ṛebbi, d netta i d ameksa n At Isṛayil. Ma t-nwali di Lɛehd Aqdim. Nwali même di Ihellilen, ma nwali di Icɛaya, di tektabt n nnbiyat, anda Sidi Ṛebbi Ameɣlal, nettwali-t d ameksa n At Isṛayil. Dɣa ameksa n At Isṛayil, am akken yefka-t-id daɣ deg ugellid, parce que Dawed daɣen yettusemma d ameksa. Deg ugellid, umbeɛd deg ugellid, d Lmasiḥ ara yilin d ameksa n ugdud-is. Dɣa Lmasiḥ, asmi i d-yehder ɣef tmezgida, di Matta 16, taseddart tis 16, ad i-yehder i Buṭrus. Yenna-yas, ad bnuɣ tamezgida-inu, kečč i d aẓru, ɣef uẓru-agi ad bnuɣ tamezgida-inu. Dɣa yenna-yas, ad k-fkeɣ tisura, tizmar n ṭṭlam ur zmirent ara contre l'église-agi ara bnuɣ. Ma nmuqel di tektabt n Yuḥenna, Linǧil n Yuḥenna, asmi d-yuɣal, Mi d-yeḥya, non, asmi d-yuɣal Buṭrus, xaṭer yenker Lmasiḥ. Yenna-yas, asmi ad d-tuɣaleḍ ɣur-i, seǧhed atmaten-ik. Yerra-t, yessers-it d ameksa. Tikti-agi n umeksa ur d-tusi ara kan akka. D Sidi Ṛebbi i tt-yebɣan. Yebɣa ameksa di tmezgida-ines. Après, gma-tneɣ Lyas ihḍer-d ɣef les anciens, anda Bulus, akk di tebrat n Timuṭawus tamezwarut, ixef wis 3, akk tiseddarin timezwura d-ismeslay, justement, ɣef imezwura, neɣ imeqqranen, nezmer ad d-nini akka s teqbaylit, imeqqranen, les anciens, ara iɛassen ɣef tmezgida. Amek ara ɛassen du point de vue doctrinal? Mačči kan ad ɛassen, daɣen ad sseɣren, ad ɛawnen i wakken tamezgida ad telḥu, ɛlacan, amek i qqaren, ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi. Umbeɛd, tella yiwet tikta nniḍen, anda di tmezgida neḥdaǧ, di Actes 6, anda asmi llan imceggɛen n Lmasiḥ, ɛewqen, am yeṭṭef-iten, ifaz, amek akken, iɛedda fell-asen ccɣel. Ur zmiren ad ṭṭfen kullec, même iwweḍ-d yiwen lweqt anda ttservin même à table. Même nutni ttservin lmakla. Dɣa, ini-as, lukan ad naf lḥel i wannect-agi, ilaq ad nesbedd s umi neqqar iqeddacen, les diacres. Les diacres-agi, nekni ad neẓẓal, ad nesɣer, nutni ad ɣ-ɛiwnen i wakken ad wezɛen lmakla. Di lweqt-nni, c'était les veuves. Amek i qqaren s teqbaylit, les veuves, ɣef tuǧǧal n lweqt-nni, xaṭer ttɛawanent. Donc, Sidi Ṛebbi, deg wawal Ṛebbi, am akken ad naf belli le pasteur, les anciens, les diacres, Sidi Ṛebbi yebɣa-ten di tmezgida-ines. I wakken akk agdud n Sidi Ṛebbi ad yeqdec jmiɛ, i wakken tizmar n ṭṭlam ur zmirent ara ad qazment tamezgida-ines. Amin, amin. Donc, ma yella fehmeɣ-d mliḥ, nenna-d akkenni di lfayda, u d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, lukan timezgida, ma d-nini timezgida, lmeɛna-s tajmaɛt n watmaten akked tyessetmatin yettnejmaɛen, dduklen s yiwen n liman, ttɛeḍimen isem n Ṛebbi. Wagi nenna-d, nefka-d, yeɛni, d lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa ifazen, d lfayda i wid yellan dinna di tmezgida-nni. Mais est-ce qu'il y a un danger, par exemple, ad d-fkeɣ amedya, iḥerṣ-aneɣ lweqt, mais en 2 minutes kan, est-ce que zemreɣ, il y a un danger, Lukan timezgida ad tt-yeṭṭef yiwen, akka, ad k-yini d nekkini ay yesselḥayen kulci. Est-ce que twalaḍ, yeɛni, d lḥaǧa iweɛren mliḥ? Ah oui, d ayen iweɛren mliḥ, parce que akken i s-ihwa teddu, mačči akken i s-ihwa Sidna Ɛisa. Ɣef wayagi, Sidna Ɛisa, ɣef wayagi, ad nuɣal toujours ɣef Bulus, ma bɣan yissin amek tella tmezgida di tazwara, yenna-yas sbedd-d iqerra imezwura. Oui. D ugan akk i d ṣṣeḥ. Axaṭer mi iqerra imezwura daɣen ur zmiren ara ad xedmen akk leqdic di tmezgida, ilaq ad ẓẓallen i wakken Sidi Ṛebbi ad sen-d-yefk aqeddac. Axaṭer aqeddac-agi, soit un docteur, un pasteur, un évangéliste, d tukci sɣur Sidi Ṛebbi, c'est un don de Dieu. C'est un don. Ilaq ad tesɛuḍ un appel de Dieu. Oui. Ilaq, il faut qu'il soit reconnu par la communauté. Ilaq ad iban, mačči kečč ad d-tiniḍ nekk d apasteur, ad tsemmiḍ iman-ik autoproclamé, tusiḍ-d si berra neɣ acu. Ilaq ad d-tbineḍ gar-asen. Ad k-issinen. Ad k-inin walaɣ deg-k amek Sidna Ɛisa yeqdec, walaɣ-k amek i ɣ-d-tawiḍ akk ayen neḥwaǧ. Ɣef wayakini, un pasteur ilaq ara d-yas comme un cheveu dans la soupe, akken i qqaren, ad d-yas akka rẓag, ilaq ad d-yas d win ilaqen, deg umkan ilaqen sɣur Sidi Ṛebbi ɛlayen, tfehmeḍ? Donc, d wakka kan. Amin. D lmaḍerra, yeɛni, lukan yiwen ad ixdem. Lukan yiwen ad tt-iḥkem, axaṭer ma iḥkem-itt, llan kra ad k-d-iniɣ d acu d lmaḍerra. Ad nuɣal ɣer lmaḍerra. Justement, lmaḍerra-yakini, llan kra k-yini, yenna-d lpasteur. Ɣriɣ-t, umeɛna lpasteur yenna-yi-d akka. D'accord. Twalaḍ acu lmeɛna? Oui. Akini lpasteur flan, netta i d-yennan. Umbeɛd ad naf belli lpasteur, il remplace la parole. Ad naf quelquefois le pasteur, il remplace Jésus. D'accord. D awal-is ay iɛeddin. Acu lmeɛna n wawal meḥsub, axaṭer d netta yeqqar-asen init-d amen, yeqqar-as aɣet-iyi awal, enfin, dans le sens, ad naweḍ anda akkenni, ccɣel iḥkem-itt, quoi. Donc, parmi les dérives, ad naf l'autoritarisme. L'autoritarisme, mačči d l'autorité. Gma Belqasem, di 2 minutes aussi, ma yella tzemreḍ, les dangers, neɣ lḥaǧa i izemren ad iḍur timezgida, ma yella yiwen. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi, ad t-id-tmuqleḍ di lmaḍerra n win ak-yinin d nekk i d, c'est-à-dire quels sont les dangers qui exposent, yeɛni, le pasteur-nni, ma yenna-ak d nekkini d le pasteur. Yeɛni, ameslay amezwaru i d-yenna Lyas, l'autoritarisme-agi, c'est que ilaq ad nwali belli Musa asmi yeɛweq yeɛya deg uneẓruf, aḍeggal-is Jitru yusa-d, ini-as atan ad tfecleḍ. Tout à fait. Ad tfecleḍ, ad tfecleḍ agdud-ik. Oui. Ini-as ilaq-ak ad d-tawiḍ imezwura, imeqqranen n cceɛb, imeqqranen n wegdud, ad k-ɛiwnen. Acuɣer? Xaṭer tamezgida d agdud n Sidi Ṛebbi, d ayen meqqren. Mačči am akken d ayen akka d amecṭuḥ, yiwen umdan icaḍ-as. Neɣ akka, am win inehṛen, par exemple, takeṛṛust, ilaq yiwen ucufur kan. Même tikwal ilaq-ak un copilote, parce que ma yella ur k-iɛawen walbeɛḍ, izmer ad tkecmeḍ deg upuṭu. Exactement. Donc, tikti-agi anda ilaq tamezgida n Sidi Ṛebbi ad telḥu akked d wid i d-yefka i wakken ad ɛawnen, neɣ ad ttikkin di le collège des anciens, d tikti i yebɣa Sidi Ṛebbi. C'est pour ça, win i yebɣan ad iselḥu weḥd-s tamezgida, tikkelt tamezwarut yeffeɣ i lebɣi n wawal n Sidi Ṛebbi, tagi d tamezwarut. Tis snat, ur yezmir ara. Ur yezmir ara. Axaṭer ilaq ad tiliḍ d Superman, akken i qqaren s tefransist. Mačči d ayen isehlen i wakken tamezgida n Sidi Ṛebbi, aṭas n yimdanen, la d wid d-yusan helken, wid d-yusan déprimin, la wid yesɛan iɣeblan d imeqqranen, ilaq ad tbeddeḍ zdat-sen, mais yiwen umdan weḥd-s ur yezmir ara. C'est pour ça Sidi Ṛebbi, asmi yexdem Bulus, iceggeɛ Timuṭawus ar Afasus, ini-as ilaq ad tesbeggeḍ imeqqranen, ad tesbeddeḍ les anciens. D acu ara xedmen les anciens-agi? I wakken ad selḥun agdud n Sidi Ṛebbi, u ad ɛassen fell-as. Donc ilaq win iteṭṭef ujerreb-agi, i wakken ad yili weḥd-s kan ara iselḥu tamezgida n Sidi Ṛebbi, ilaq ad yeɛlem belli tikkelt tamezwarut yeḥdaǧ Sidi Ṛebbi, yeḥdaǧ Lmasiḥ, u yeḥdaǧ atmaten-is. Amin. Ara ixedmen yid-s i wakken i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Amin. D lemḥadra, d aseḥbiber aussi, ma yella nqeddec d tajmaɛt, d atmaten, d tisetmatin, axaṭer ass-a ad iliɣ, akken qqaren, dans mon assiette, deg uḍebsi-inu, ad selḥuɣ leḥwayeǧ, ad sedduɣ leḥwayeǧ akken i t-yebɣa Ṛebbi, mais yezmer ad sɛeddiɣ lewqat anida ad ɛyuɣ, ad sɛuɣ uguren di twacult-inu, ad d-afeɣ uguren-nni ṭṭfen ayen ata selḥayen kullec. Donc, akka ḥwiǧeɣ kečč Lyas, akka ḥwiǧeɣ Belqasem, anda ad d-tiniḍ a Racid, s leɛqel-ik kan a gma, tesxeṣreḍ dagi, aql-ik yeffeɣ-ik leɛqel. Donc, neḥwaǧ wa gar-aneɣ i wakken ad neddukel afus deg ufus, ad nessiweḍ neɣ ad neḥku lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Donc, nekkni tiɣri-nneɣ mačči i wakken ad d-nini ad d-nesɛeddi, akken qqaren le message i wagi, ad s-nini akkagi neɣ akka, mais tiɣri-nneɣ nettmuqul nnur yellan d awal n Ṛebbi, i wakken ad nefhem, ad neḥfiḍ, ad nissin amek ara nseddu leḥwayeǧ. Nenna-d d akken timezgida mačči d lbaṭima, mačči d ixxamen meqqren, lameɛna d ulawen yedduklen, d atmaten yedduklen akkenni, ttɛeḍimen isem n Ṛebbi, ḥekkun isem n Ṛebbi, ḥemden Ṛebbi, ttalmaden, wa yesselmad i wagi, wa yettalmad-d ɣer wagi. Timezgida d wid i d-icufaɛ Lmasiḥ s idammen-is ɣef umidag. D Lmasiḥ i yemmuten ɣef umidag, mačči d amdan wayeḍnin. D Lmasiḥ i d-iḥyan si gar lmeytin, mačči d amdan wayeḍnin, mačči d apasteur, mačči d wayeḍnin. Lameɛna Lmasiḥ yenna-ak, axxam yesbedd Lmasiḥ, yeḥwaǧ l'ordre. Yeḥwaǧ ad ilḥu s lqawanin i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Bɣiɣ ad kfuɣ uqbel ad ɛeddiɣ ar leḥmadi, ad s-neǧǧ i gma-tneɣ Nunur daɣen ad d-yecnu ass-agi. Bɣiɣ ad kfuɣ s umedya n Buṭrus i d-yefka gma Belqasem. Buṭrus mi d-yeḥya, ma yella iḥekku akked Lmasiḥ, wagi di Yuḥenna 21, ini-as Lmasiḥ, a Buṭrus, ma tḥemmleḍ-iyi? Dɣa ini-as Buṭrus, a Sidi, ḥemmleɣ-k. Ini-as, ɛass ɣef tqeḍɛit-inu. Tlata tikkal i s-ifka asteqsi, i tlata tikkal Lmasiḥ yenna-yas, ɛass ɣef wulli-inu. Buṭrus mi yebda ileḥḥu ar zdat, ulli i s-d-yefka Lmasiḥ yebda yettnerni. Llan di 11 yid-sen, neẓra amek i s-teḍra i Yudas, i win i ixedɛen Lmasiḥ, rnan-d wis 12. Meɛna d Buṭrus i d-yennan, icawer d watmaten-is, yenna-yasen, tura ilaq ad nexdem. Ur d-yenni ara ilaq ad xedmeɣ nekkini, lameɛna yenna-d ilaq ad nexdem, dduklen imceggɛen-nni, sbedden-d wis 12. Umbeɛd mi 12-nni daɣen iwḍen ɣer 120, 120 iwḍen ɣer 3000. Nnejmaɛen watmaten, nnan-as, ilaq-aɣ tura ad d-nesbedd iqeddacen ara umi ad d-yelhin d leqdic, d tgujilin, d igujilen akked tuǧǧal. Dduklen watmaten. Nnan-as, ilaq ad ilin d wid yettwassnen gar-aneɣ, d wid yesɛan tamusni, d wid yesɛan tikli yelhan, d wid yeččuren d Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Sbedden-ten-id gar-asen. Umbeɛd, Linǧil ikemmel ileḥḥu, iteddu. Ayɣer i bɣiɣ ad d-iniɣ ayagi? Axxam n Ṛebbi, amek i t-id-nenna, d axxam ideg i yella lqanun, d axxam ideg i yella l'ordre, d axxam n tlelli daɣenni, d axxam n leḥmala, d axxam n tdukli. Iḍudan-agi atnah xemsa deg yiwen ufus. Ma yella sneqseɣ aḍad-agi i ufus-agi, ad ixaṣ lǧehd. Ma sneqseɣ sin iḍudan-agi, ad ixaṣ tazmert. Ma sneqseɣ tlata iḍudan, kif kif, rebɛa, kif kif, xemsa, kif kif. Lameɛna ma sdukleɣ-ten, ad tili tezmert. Ad tili tezmert. Wa tili lemɛawna. Ad ɛeddiɣ ar gma Nunur, neǧǧa-ken di lehna d talwit, war tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Atan usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt a gma Racid. Tanemmirt. Azul, azul fell-awen, azul fell-ak i d-yettwalin. Ccna-yi qqareɣ-as sɛiɣ yiwen umsellek. Am netta ufiɣ ara. Amin. Sɛiɣ yiwen umsellek, am netta ur t-ufiɣ ara. Fell-i yefka tudert-is, ɣas akken ur tt-uklaleɣ ara. Sɛiɣ yiwen umsellek, am netta ur t-ufiɣ ara. Fell-i yefka tudert-is, ɣas akken ur tt-uklaleɣ ara. Ay yusa-d seg yigenni, yenna lqaɛa fell-i d-yusa. Ay yusa-d seg yigenni, yenna lqaɛa fell-i d-yusa. Fell-i yeqbel ad yemmet, yeqbel kulci tiyita. Ziɣ Rebbi ur ɣ-yeǧǧa ara, d asfel d mmi-s i d-yefka. A ziɣ Rebbi ḥninit, ḥninit, zik ur t-ssineɣ ara. A ziɣ Rebbi ḥninit, ḥninit, zik ur t-ssineɣ ara. Sɛiɣ yiwen umsellek, am netta ur t-ufiɣ ara. Fell-i yefka tudert-is, ɣas akken ur tt-uklaleɣ ara. Sɛiɣ yiwen umsellek, am netta ur t-ufiɣ ara, fell-i yefka tudert-is, s akken ur ttuklaleɣ ara. A yusa-d seg yigenni, yenna lqaɛa fell-i d-yusa. A yusa-d seg yigenni, yenna lqaɛa fell-i d-yusa.